Siediti, delinquente. Fùmmate na sigaretta. Grazie, brigadiere. La conosci questa donna? Aspetta, facciamo appicciare la sigaretta. La conosci questa donna? No, chi è? Bella, bella femmina Il però. pentito Capocchia ha confessato. La conosci? Ho da capoccia, mi ha fatto una infamità, brigadiere. L'ha uccisi. Ti faccio un regalo. Ti metto nella stessa cella. E appena vedo pentito a capoccia, l'ha già dato due botte in fronte. E mo? Brigadiere, non uccidere. E no. È trasuto un altro cardillo. Io non sono un cardillo, io sono un gabbiano. E tu, chi sei? Io, io sono il boss dei boss. Io sono il boss al capocchio. Ah, tu sei al capocchio e tu mi hai fatto una grande infamità. Tu sei un condito di merda e a morire. Oh, vedi? Muore, guagliate! A me merda! Ah, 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 Sono l'angelo della morte. Anzi, aiutatemi, aiutatemi! No, tu all'inferno e tu verrai con me in paradiso. Grazie Angelo. Ah, ah, ah. Me ne andrò in paradiso insieme a tutti i miei gabbiani. Fino al braccio, se- Vai. Vai, vai, vai. Come vai? Vai. Stai registrando? Ascia, fammi inquadrare, eh, fammi mettere meglio. Sono inquadrato. Sta registrando? Ehi, vai. È trasuto un altro cardillo. Io non sono un guardillo, io sono un gabbiano. E tu chi sei? Io sono il boss dei boss. Io sono il boss al capocchia. Ah, tu sei al capocchio e tu sei un nome e merda. Mi ha rubato la pistola del brigadiere. Oh, vero? Al capo, muore! Aspetta, inguagliato. Muore, al capo! Sei proprio una latrina, al capo! Cornuto, muore, muore. Bu, bu. E basta, muore, non la Luigi! Sono l'angelo della morte, verrai con me in paradiso. Sì. Però me ne andrò in paradiso con tutti i gabbiani.